¿Estás fumando, hija? ¿Qué? Pues es que no encuentro otra explicación para que esa tos no se te quite. Dime la verdad, Débora. ¿Estás fumando? ¿Te quiere? Matilde. La carta está muy bonita. Eso era lo que quería. Yo no encontraba las palabras, pues, para decirte algo así. Eso quiere decir que... Que para mí también eres así de brillante como el sol. Y me gustaría que fueras mi novia. Sí quiero. Te la rifaste, Sabrina. Qué bueno que nos compraste vapes a todas. Así podemos vapear cuando queramos y en varios lados porque no está tan restringido como el cigarro. Es lo chido de vapear. Como el vapor no se impregna, pues, literal. Nadie se les huele que vapeamos. Que le den un premio al que lo inventó. Sí. Ay, estoy tan feliz de ser la novia de Luciano. Te felicito, hermana. Luciano está guapito y se ven bien juntos. ¿Estás fumando? No estoy fumando, estoy vapeando, que no es lo mismo. No sé mucho, pero no creo que te haga bien, hermana. Claro que no me hace daño. Malo el cigarro. Vapear es una excelente alternativa. No creo que a mis papás les vaya a gustar. Menos a mi mamá. Pero no tiene por qué saberlo. Así como yo te ayudé con la carta, tú me vas a ayudar a que no se entere. Ay, qué feo. Mi hermana tiene que ver esto para que sepa el daño que se puede causar. Débora, me puse a investigar en internet sobre el vapeo y mira la foto que me salió. Ay, no peles, Matilde. ¿Cómo no, hermana? No debe ser algo bueno cuando te dejan los pulmones así. Ay, seguro es fake. No hagas caso de los memes que ves en internet. Yo creo que mejor ya no vuelves a vapear. Los chavos del mundo disfrutamos vapear, porque no hay peligro. Y yo no voy a ser la excepción. Ya nos vamos, ma. Bye. Bye, mi amor. Tu suéter, Débora. Te dije que te lo llevaras. No tengo frío. Es por tu bien, mijita. Si no te cuidas de los cambios de clima, no se te va a quitar esa tos de perro que traes. Tienes que abrigarte. Así es que ve y ponte el suéter. Al menos hazle caso a mi mamá. Está bien. Para que se callen y me dejen de decir de cosas. No, a ver, levántate. Débora, levántate. No te puedes sentar. No, levántate, vamos, respira, pero arriba, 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 arriba. Vamos, respira, tranquila. Respira. Estuve muy mal. No, aumentaste un poco los tiempos, pero debe ser por la tos. Yo creo que es por la contaminación, coach. Ya ve que hay mucha contingencia. Respira, respira, eso, tranquila. Además, la calidad del aire no es muy buena. Y el clima está como muy loco. Cuídate, Débora. Es muy importante para que te recuperes. La prueba para la beca es en unos días y tienes que estar al 100%. ¿Entendido? Sí. Ya, respira. Débora no puede perder la beca deportiva. Es la única oportunidad que tiene para estudiar en el tecnológico.
Yo no podría pagar una colegiatura tan cara. Pues yo estoy al pendiente de que no olvide de tomarse el jarabe y de que no salga sin abrigarse, pero es que es curioso, solo tiene tos. Pues soluciónalo, Armida. Yo vengo muy estresado del trabajo como para que me estés molestando con estas tonterías domésticas. Me voy a la cocina a cenar algo. Se me cierran los ojos, pero puedo acompañarte. No, no te molestes. Que descanses, buenas noches. ¿Sigues tosiendo? Que no tengo nada. En efecto, no tienes fiebre, no estás enferma, no tienes gripa ni catarro, solo esa tos de perro. Ya se me va a quitar. ¿Estás fumando, hija? ¿Qué? Pues es que no encuentro otra explicación para que esa tos no se te quite. Dime la verdad, Débora. ¿Estás fumando? Contéstame, Débora. ¿Estás fumando? Mira, no me hagas que me ponga a estar esculcando todas tus cosas para encontrarte los cigarros que estás escondiendo. Hazlo. Pon mi cuarto de cabeza. No vas a encontrar nada. Ni un cigarro. Porque no fumo. No fumo. Mi mamá me amargó el inicio del día. Ya suéltalo, amiga. Es que si sigue de idiática, es capaz de castigarme con ya no darme permiso para el plan de Chavas. No, eso no va a pasar. Hola. Tú le estás diciendo la verdad a tu mamá. No le estás mintiendo, no fumas. Pues sí, tienes razón. Ahí está, entonces deja que tu mamá piense lo que quiera. Tú no estás diciendo mentiras, no fumas. Nosotras vapeamos, no es lo mismo. Allá va tu hermana. Está vapeando otra vez. Ya van varias veces que la vemos. Lo sé. Sí, Luciano. Y ni porque está tosiendo deja de hacerlo. Mírala. Ya ves que mi papá es médico. Me puse a hablar con él sobre el vapeo. Me dijo que es muy malo para la salud. Le enseñó una foto sobre unos pulmones dañados por el vapeo y Débora me mandó por un tubo diciendo que eran memes y que es vapor y no es humo como el del cigarro. Mi papá me dijo que es peor que el humo. Que no es cierto que vapear es una buena alternativa para fumar. Lo creo. El chiste es que mi hermana se convenza y deje de hacerlo. Luciano me dijo que su papá, que es doctor, le aseguró que vapear es peor que el humo. La que está peor eres tú, que ahí vas de chismosa con extraños. Vete de mi cuarto. ¡Que te vayas! ¡Vete! ¡Déjame sola! ¡Vete! ¡Vete!